Mawakiri aya matongoretio ni wakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui wa gikundi gia Sheria Mtaani hamwe na muingi kuma matura-ini matiganite ma Kajiado ya Rugongo mahofaneirie wabici cia ungania wa marihi ma igoti cia Kware na Ngong'o muoroto ari gutaririo ni kimuingi urathie na mbere na kuhinyiririo ona thengia wa igoti kuheana itua riao kuguithirio marihi ma magoti ma tiri mweri-ini muhituku. Thutha wa cira wa mwaka ũmwe igoti rĩathanire marihi maya ma mĩgũnda kũrũgamĩra ciringi 1,500 harĩ mwaka ithenya-inĩ rĩa ciringi 7,500 ta ũrĩa thirikari ya Kajiado yendekithĩtie na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhia mũgarũ na watho wa igoti. Yeyote ambaye amelipa zaidi ya shilingi 1,500 leo na kesho Ijumaa mkuje hapa mupewe murudishiwe pesa ambazo ziko juu. Hatuna vita na mtu yoyote, ni kila mtu kama alikula Biblia ili aweze kuhudumia mwananchi afanye nini? Ahudumie mwananchi wa kawaida, si ndio? Na tumeona ya kwamba mnyonge ana nini? Si tumeona hivyo? Tumekuja kuwapatia ile confidence ya kwamba haki inatendeka kwenye mahakama yetu. Mukana ukirutirwo maofitha thirikari-ini ya Kajiado aria meguthie na mbere na kwaga gutia watho wa igoti. Kama kuna mtu hatarudishiwa pesa siku ya Jumatatu, sisi tutarudi kwa mahakama kutafuta yule aliyechukua hizo fedha ambaye ni mfanyikazi wa serikali, kuanzia governor, kuanzia waziri, kuanzia wafanyikazi hapa tutawaweka ndani kwa miezi 6. Gatoro kama ya mothe muingi ni ugathiriirie ikinya riri makiuga ni maurwo murigo murito wa marihi ma tiri. Ni ndakena muno ni undu wa muthi tondu brot ni twagwithirie twariha 500 na tureragwo turihe 5,000 kana 7,500. Riu ni ndakena muno ni undu wa kugwithirio. Hivyo sisi yetu sasa kama vile tumeambiwa ni kulipa hiyo 1,500 na tulipe kwa furaha. Kurumirira ikinya riri ria mawakiri gwikinya wabici-ini cia ungania wa marihi ma igoti iria iri gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo kuriukiirie aikari a guku mwihoko na oho kumanyamarura minyamariko ira marari nayo ya kuriha marihi ma iguru ma igoti ria migunda. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo Ngetika Wacuka wa Kiarie.